The verb I cancel. Ακυρώνω. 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 I cancel. I void. I invalidate. I cancel. Ακυρώνω. Ακυρώνω. You cancel. Singular. Ακυρώνεις. Ακυρώνεις. He, she, or it cancels. Ακυρώνει. Ακυρώνει. We cancel. Ακυρώνουμε. Ακυρώνουμε. You cancel. Plural form. Ακυρώνεται. Ακυρώνεται. They cancel. Ακυρώνουν. Ακυρώνουν. Take an online course with us and start speaking, reading, and writing in your very first 1-hour lesson.